Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Malum havalar daha çok soğuk. Ben de bir bitki çayı tarifi vermek istiyorum. Baharatlarım burada. Nane, kekik, karabiber ve tarçın. Yarım adet de limon kullanacağız bu tarifte. Hemen geçiyorum tarifime. 1 çay kaşığı dolu dolu nane. Yine aynı şekilde 1 çay kaşığı dolu kekik. 1 çay kaşığı karabiber. Ve 1 çay kaşığı yine dolu dolu tarçın. Ve yarım limon suyunu tamamen sıkıyoruz. Ve daha sonra 1 su bardağı içme suyu ilave ediyoruz içine. Ve bu malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ocağa alacağım. Kaynadıktan sonra 5 dakika kaynaması yeterli. Evet, bitki çayım hazır arkadaşlar. Şimdi süzgeçten süzüyorum. Biraz da fazla doldurduk. Biraz da faydalarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kuru öksürük giderici bitki çayı çok güzel balgam söker ve öksürüğünüzü alır. Boğazınızdaki o gıcıklanmayı giderir. Ve çok faydalı bir çay. Ben devamlı yapıyorum, hani çocuklarıma, kendime hasta olduğumuz zaman ailecek içiyoruz. Çok da faydasını gördük. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.